أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, гьар са йикъа, гьар са йикъа чун мукьув жезва Рамазан вацраз. Эхиримжи йикъар гьи алат Ражаб вацран, пакад экъни уже чаз алукьзава Шабан варз. Шабан вацраз Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم чӀехи фикир ганва, тӀа лагьайтӀа Шабанзан вацран чӀугъайнай этизвай варз Рамазан варз я. Авай кьван алимар лугьузва, Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم Шабан варзни сад хьтин Рамазанзахъ галаз сад хьтин акъудназва. Аишадиз лугьузва хьи, гьадалай атанва гьадис: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ата варцар лугьузва, сивер агъдар хизиши лугьузва, амма Шабан вацра вири сивер хиза лугьузва. Яни Пайгъамбарза ата варцар, вири полный варз сивер кьазвачир, гьуьрметлу жемят, Шабан вацра са сивни ахъа тавуна, вири варз сив кьазва. Гьатта алимри лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Рамазан хьтин акъудзава. Яни гьахьтин йисар хьанва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вири Шабан вацра сив кьунвач, ахъанва, амма тӀимил сивер. Усамат бну Зайд, Аллагь рази хьурай, са къуз Пайгъамбарзаз чизазва: Я Расулуллагь, лугьузва, заз аквазва, лугьузва, вуна, лугьузва, Шабанзаз пара фикир гуз, лугьузва, пара ибадатзава, хасатан сиверикай пара сивер кьазва. Адан гьикмат, мана, метлеб вуч ятӀа хабар кьуна, Пайгъамбарза хьи, жаваб гузва Усама бну Зайдаз: Я Усамат, лугьузва, инсанар, лугьузва, Ражабзан, Рамазанзан кьулай гъафил жезва. Яни инсанри пара фикир гузва сад лагьайди Ражаб вацраз, ахпа Рамазан вацраз. Амма, лугьузва, Шабан вацра, лугьуз, абур гъафил жез, лугьузва. А заз кӀанзава, лугьузва, гьа варз вири, лугьузва, ибадатдал акъудин. Гьуьрметлубур, Ражаб вацра, эгер чна фикир гайтӀа, гьи алат инсанар пара алахънава, амма уже Шабан вацраз гахлатина абур зайиф жезва. А Рамазан вацра мадни чаз аквазва инсанар фин жуьре мискӀинра цӀузватӀа, фин жуьре абур ибадатзаватӀа, садакьаяр гузватӀа, сивер кьазватӀа, им чаз аквазва. Амма Шабан вацра инсан зайиф жез, ада амазва. А Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, наоборот, гьа вацран важность къалурун патал, наоборот, гьа варз. Имадни алимри лугьузва хьи, вири кӀвалахар, яни вири инсанри са кӀвалах ийизвай чӀавуз ам регьят жезва лугьузва. Яни на самом деле гьакӀ жезва хьи, са цӀусадак дух кутаз, са цӀусадаз ихьтин хъсан абуриз, общественность вири санал ийизвай кӀвалах чаз аквазва, амма регьят алатзава. Амма, гьуьрметлубур, тек хьана, амма четин жезва. Тек хьана нефсиниз кагьул жезва, ихьтин са зурахъ патав поддержка гузвай кас хъжезвач. А Шабан варз Пайгъамбарза гьа жуьре акъуднатӀа лагьайтӀа четин. Амма четин кӀвалахнани, гьуьрметлубур, Аллагьзан вилик къиметни, яни награда, савабни, иншаллагь, пара жезва. Аишадиз лугьузва хьи, Аишадизлай атанва гьадис, лугьузва хьи: كان يتحفظ من هلال شعبان ما لا يتحفظ من غيره. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم Шабан йикъар агакьна, алимри лугьузвайвал, са-са йикъ гьисабзава лугьузва. Яни къе Шабанзан сад лагьай йикъ я, пака кьвед лагьай йикъ я, кьвехъни пуд лагьай йикъ я, гьакӀ, гьакӀ, гьуьрметлубур, са-са йикъ Шабанзан гьисабзава. Чун патал лагьайтӀа Шабанзан вацран кьулухъ галай варз, има Рамазан варз я. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم Рамазан вацра дуьздаказ, хъсандаказ, камаллудаказ гьуьчӀуьн патал башламишзава Шабанзлай. Иту, гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалай Аллагьзан аяр, хъсан, чӀехи махлукьат я, аквазва, такварзава жинерилай, малаикрилай, Кябезлайни, гьуьрметлубур, Аллагьди халкьнавай вири багьа къимет авай шейэрилай, амма Пайгъамбар багьа я. ИтӀа, гьуьрметлубур, жезвай уьлуьк, къуллугъ жезвай ошибкаяр, гъалатӀар вири багъишнавазди, амма Рамазандин вацрак ама гьа жуьре эгечӀзава. ГьатӀани, гьуьрметлубур, гьакъикъатда чазни хъсан я гьа жуьре эгечӀайтӀа. Мадни, гьуьрметлубур, жезвайди я, чаз чизва, алатур йисан Рамазандин вацран сивер ахъанвайбур жезвайди я, сафарда аваз, азарлу хьана, или дишегьлияр чпин определённый моментар хьана ахъанвай сивер жезвайди я. И, гьуьрметлубур, чаз аквазва, йисаз гьа алатна вахт акъатзава, гьи алат чаз самый хъсан вахт я, гьуьрметлубур, рикӀиз къагъана алатур йисан чахъ Рамазандин вацра фихьтин шумуд йикъан ахъанвай сивер аватӀа, гьабур къазаяр хъийин. ТӀа лагьайтӀа, жезвайди я, чизвайди парабуруз, эгер Рамазандилай Рамазандиз сивер хъхьенвачтӀа, анал тек са къаза хъувун ва абурай уже кафаратни хгана кӀанзава. Ахпа мадни, гьуьрметлубур, эгер алатур йисан Рамазандин вацра, хасатан дишегьлийри определённо гьафтеда 10 йикъан сивер ахъанватӀа, ци абур къаза хъувунвачтӀа, уже мадни этизвай йисан Рамазандин вацра мадни къазаяр пара жезва. И пара жезвайди я гьахьтинбур, гьабуруз фикир тагана, гьакӀ амукьзава. Конечно, гьуьрметлубур, чна жи кӀвале авай, жи рушариз, жи юлдашриз, жи дидейриз гьа кӀвалахдикай баян гана кӀанзавайди я, и гьабурухъ къазаяр аватӀа, герек Рамазандин вацра кьадар, иншаллагь, хотя бы алатур йисан къазадин сивер гахгана кӀанзава, яни абур хъхьена кӀанзава. И ниятни, конечно, гьа ийизва Рамазандин вацран ахъанвай фарз къазаяр, яни къаза Рамазандин вацран сив хуьзни ниятзава. Иншаллагь, адаз сад лагьай фарз кьилиз акъатзава къаза Рамазандин вацран, мадни Шабандин суннатни жезва. Адан, гьуьрметлубур, алимри лугьузва хьи, Шабандин варз им лугьузва, ам лугьузва, شهر القرآن, яни Къуръан кӀелзавай варз лугьузва, Шабандин варз им Къуръандин варз лугьузва. Гьакъикъатда чаз чизва, фихьтин еке къимет аватӀа Къуръан кӀелунихъ. Къуръан, гьуьрметлубур, Аллагьдин калам я, и чна Шабандин вацра башламишайтӀа кӀелиз-кӀелиз, и чаз Рамазан варз алакьайла, хотя бы чав, иншаллагь, сарахъ валнустӀа вири кӀвекӀвелай башламишна, эхирзай кьадар Къуръан кӀел жезва. А так, гьуьрметлубур, фикир жезвайди я, парабур лугьузва хьи, Рамазан варз алакьайла, за гьар йикъан са жуз кӀелзава. И Рамазан варз атана алакьзава, сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай, кьуд лагьай йикъан са гужбалайраз, четиндаказ, сутун-сутуна жузар кӀелзава, ахпа уже инсан ам хъжезва. Инсан яваш хъжезва, инсан зайиф хъжезва. И, гьуьрметлубур, гьакӀ амукьзава Къуръан хатим, яни Рамазандин вацра гьар йикъан хотя бы са жузни кӀел жезвач. Мадни, гьуьрметлубур, эгер алимри лугьузватӀа, Шабан им варз я Къуръандин, Къуръан кӀел тийиз чизвайбуру, конечно, хъсан я абуруз Къуръан кӀелин, чирин. Са шейни аватӀач, атана, хотя бы экуьнин кпӀуназ или месин кпӀуназ гьар вичиз фихьтин вахтунда, вич фихьтин вахтунихъ галаз кьазватӀа, атана, гьуьрметлубур, гьар йикъан кьве буква или гьафтеда кьве буква или вичиз фин жуьре удобно ятӀа са ихьтин распорядок эцигна, гьуьрметлубур, вахт гьа алатна къвезвайди я, ну, са определённый вахтунда, иншаллагь, адахъ еке нетижа жезва. Лугьузва хьи, Мугьаммад Ярагъский, قدس سره, сад лагьай накъшбандийский шейх Дагъустандин, гьадаз лугьузва, вичин гьифз Къуръан хуралай чирна куьтягьиз лугьузва 60 йис хьана. 60 йис хьана Мугьаммад Ярагъскийдиз, قدس سره, Аллагь рази хьурай, ада Къуръан хуралай чирна куьтягьна. То есть, гьуьрметлубур, им чазни еке тарс хьана кӀанзавайди я, эгер чун вичӀи чӀавуз Къуръан гьифз авунвачтӀа, эгер чаз вахт хьанвачтӀа или чаз кӀел чизвачтӀа, им лагьай чӀал туш хьи, чун рекьизва, чахъ са шансни амай туш. Даже ният авуна, вири жезва, за чирзава тахьайтӀа, са кьадар чирзава тахьайтӀа, гьуьрметлубур, гьа ният аваз рекьизма, иншаллагь. Къуръан чирзавай ният ава, и садав ният хьанва, гьар йикъан инсанзаз атана алахъзава. Вот ниятдиз килигна, гьуьрметлубур, Аллагьди дережани гузвайди я, Аллагьди тавфикьни гузвайди я. Мадни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Усаматаз лугьузва хьи, я Усамат, лугьузва, Шабандин вацра, лугьузва, Аллагьди, лугьузва, чна авунвай ибадатар, амалар лугьузва цавараз хкажзавай лугьузва. Гьатин лугьузва, заз кӀанзава лугьузва, зи ибадатар хкажин лугьузва цавараз за ксив гваз. Гьуьрметлубур, чаз чизва гьадисра, яваз я гьахьтин малаикар, йикъан йифин абур инсанзал абур дегишарзаваз я, и абуру амаларни чпихъ галаз хкажзаваз я, гьа авунва. Аваз я гьахьтин малаикар, абур са гьафтедиз гьа авунва ибадатар хкажзаваз я. Амма, гьуьрметлубур, аваз я хъсан къене гьа авунва амалар хкажзава. И, гьуьрметлубур, гьам ихьтин самый важный момент я, и гьам жезва Шабанза вацра. И Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, заз кӀанзавач лугьузва, зи амалар Аллагьзан вилик хкажна, и зак лугьузва ксив гвачиз. То есть заз кӀанзава лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, зи амалар хкажна, малаикри лугьузвайвал ингье, Пайгъамбарзак ингье фуландак, фуландак ксив гва. Гьадин, гьуьрметлубур, генани хъсан я. Мадни Шабанза вацра аваз я гьахьтин йиф, има من نصف شعبان، ليلة من نصف شعبان, ада чна Бараатзан йиф лугьузва. Гьамни, гьуьрметлубур, чӀехи дережа авай йиф я, гьадакни Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьадисар ава, Пайгъамбарза багъишзавай лугьузва гьа йифиз ширк тавунвайбуруз, цӀайиз къуллугъ тийизвай, гьихьтин-гьихьтин явно чӀуру рекье авачир инсанриз Аллагьза багъишзавайди я, мадни ана кхьенва хьи, гьадисда лугьузва хьи, Аллагьза гьа йифиз багъишзавайди я, мукьва-кьилийрихъ галаз хъилер туштӀа. Гьуьрметлубур, фикир це, фихьтин внимание гузватӀа. Мадни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم маса гьадисрани мукьва-кьилияр абур, гьабурухъ галаз къилихар са шумуд гьадисра, са шумуд аятра подчеркиватьзава, и гьанал чаз чир хьана кӀанзава хьи, эгер чун заблуждениедиз авачтӀа, эгер чун мукьва-кьилийрихъ галаз хъсан ятӀа, хъилер кьунвачтӀа, чаз пара умуд ава, что чун, إن شاء الله, Аллагьзан регьимдиз хкизва. Мадни и вацра гьахьтин чӀехи кӀвалах хьанва, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم чаз чизвайди, вири пайгъамбарар عليهم السلام сифте абур элкъвенвайди Байтул-Мукъаддас галайвал. Яни пуд лагьай алат ама пак мискӀин я, вири пайгъамбаррин кьибле гьам я. Амма, гьуьрметлубур, авайди чувудар, авайди мушрикар, абур гьамиша къехинзавайди Пайгъамбарзаз, сагьабайриз, абур лугьузва хьи, ингье лугьузва, чахъ лугьузва, гьич вичин кьибле авай туш лугьузва, чун лугьузва, яни чувудрин кьибледиз килигзавайбур я. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم Къуръанза баян ганва, Аллагьза лугьузва хьи, سبحانه وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Аллагьза лугьузва хьи, чаз аквазва лугьузва вуна гьа ийизвай дуьаяр лугьузва цавуз къекъвена, гьакъикъатда лугьузва чна ви кьибле лугьузва гьа жуьре хъийиз лугьузва вун рази жезвайвал. Гьуьрметлубур, гьа кӀвалахни кьибле дегишарун хьанвайди я мусурманрихъ Пайгъамбарзахъ صلى الله عليه وسلم Шабанза вацра, яни Шабанза вацра гьакъикъатда чӀехи кӀвалахар пара хьанва. Мадни, гьуьрметлубур, чаз чизва, Расулуллагьза صلى الله عليه وسلم дуьа ийизва: я Аллагь, лугьузва, на чаз Ражабни Шабан берекатлу ая ва чун Рамазанзак агакьарай. То есть Пайгъамбарза мадни вичин дуьаза къене подчеркиватьнава, дуьаза къене кутунва Ражабза варзни Шабанза варз, и гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза тӀалабнава чи вич Рамазанзак агакьарун, чаз гьакъикъатда гьам суннат я. Гьадин, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза и варз особенныйдаказ, хасатан кӀевидаказ сиверал акъуднава. Чазни нихъ къуват аватӀа, къудрат аватӀа, ни беденза, гьуьрметлубур, ахьтин ихтияр гузватӀа, конечно, гьуьрметлубур, Расулуллагьзан суннат кьилиз акъудун им хъсан я. Мадни гьадисда Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Шабанзан кьилелай алатин лугьузва сивер хуьмир лугьузва. Са зур инсан гьа гьадис гъана, лугьузва хьи, бес Расулуллагьза лагьанвайди я, Шабанзан кьилелай алатин сивер хуьмир. Адаз, гьуьрметлубур, алимри толкование гузва, лугьузва Лугьузва хьи, эгер инсанзахъ адет аватӀа сивер кьазва, адаз лугьузва, чуьн патал лугьузва, а ихтилат Пайгъамбарза авунватӀа гьатӀ лугьузва, адаз лугьузва, четин жез лугьузва Рамазанза вацра. Эгер инсанза беденза ихтияр гузватӀа, эгер инсанза гьамиша сивер кьазватӀа, адаз хъсан лугьузва Расулуллагьза صلى الله عليه وسلم гьа авунвайвал вири Шабанзан варз гьа жуьре сивер кьун. Мадни лугьузва, а гьадисда куткизвай туш лугьуз гьахьтин инсанар, нехъ лугьузва адет аваз ятӀа лугьузва, гьар понедельникзан, гьар гъейфан йикъаз сив хуьзватӀа, абур ада куткизвач лугьузва. Нехъ адет аваз ятӀа эвел вацран сад лагьай йикъараз сив хуьзватӀа ва эхиримжи йикъараз и кьилин лацу йикъараз сив хуьзватӀа, гьабур лугьузва, гьада гьа гьадисда куткизвач лугьузва. Мадни а гьадисда, гьуьрметлубур, куткизвач лугьузва, эгер инсанзахъ къазаяр аватӀа, яни къаза ахъайнавай сивер ава, эгер а гьадис абурухъ, а гьадис а инсанрихъ галукьзавач. Гьадин, гьуьрметлубур, жезвай кьадар чаз Пайгъамбарза авунвайвал صلى الله عليه وسلم Шабанзан варз къиметлудаказ акъудна кӀанзава, чуьн патал мана, виридалай чӀехи мана вуч я, Рамазанзан вацра дуьздаказ гьуьжун патал. Эгер чун гьи алат, чна жи режим дегишар тавуртӀа, чна фикир гана телефонрални са шумуд жуьре режимар ала, са шумуд жуьре режимар, ма мискӀиз гьуьжеда чна бишумзал эцигзава, самолётдиз вичин режим ава. Ва чун, гьуьрметлубур, эгер гьи алат режим дегишар тавуртӀа, фин жуьре чна гъибат гьа ийизватӀа, фин жуьре чна Къуръан кӀелзавачтӀа, фин жуьре чун мискӀиз этизвачтӀа, фин жуьре чна маса Аллагьди рагъазрай гунагьар гьа ийизватӀа, пӀапӀрус цавазвайбур жез пара стхаяр, гьихьтин-гьихьтин моментар ава, и гьа жуьре гьабуруз са ихьтин подготовкани тавуна, и Рамазанзан варз алакьна, пака за гъибатни хъийизвач, пака за Къуръан кӀелзава, пака за пӀапӀрусарни хтадарарзава, вири хъийизвани резко а режим, гьуьрметлубур, амма четин жезвайди я, амма, можно сказать, амма инсанзахъ еке воля хьана кӀанзава, еке къуват хьана кӀанзава, а жуьре вичиз определённо къан атана, и гьа къан гьа чӀуру кӀвалахар вири акъвазарин. Гьадин амма четин, гьуьрметлубур, ктабра лугьузва хьи, алимри лугьузва хьи, 40 къан лугьузва, эгер инсанза лугьузва са кӀвалахзал давам гьа авуртӀа лугьузва, 40-лай анихъ адаз регьят жез лугьузва. 40 къалалай анихъ адаз регьят жезва. Гафуна инсанзаз пӀапӀрус тергариз кӀанзава, 40 къан къене ада пӀапӀрус цавун тавуртӀа, 40 къан къене, ал анихъ адаз Аллагьзи регьятарзава. Ахпа, гьуьрметлубур, инсанзаз маса ихьтин режим хуьз кӀанзава, яхунрин патал, гьи алат парабуруз проблема я ма. Инсанза 40 къан къене вичи эцигнавай диетазал вичи вич хъуртӀа, ахпа адаз регьят жезва. Ва тамам, гьуьрметлубур, эгер инсанза 40 къан сивер хвейитӀа, иншааллагь, ахпа адаз сивера сифте азият гайитӀани, адаз ал анихъ регьят жезва. И гьамани чаз маса гьадисрихъ галаз гекъигайтӀани, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, даже хамура, чӀуру шей ишлемишнавайдан 40 къан къене адан ибадат кьабулзавач. Яни им лагьай чӀал туш, ада ибадат кпӀар, мад ихьтин кӀвалахар гьа авун кӀанзавач ва 40 къан къене Аллагьдин вилик адан кӀвалахрай къимет жезвач. Алимар ава лугьузва, 40 къан къене гьада гьа авунвай чӀуру кӀвалахан асар беденза кумукьзава лугьузва. Яни пӀапӀрус цавунватӀа, никотин адан 40 къана амукьзава. ХъванватӀа, адан 40 къана гьа хъванвай асар гьадан шарабзан, чахурзан амукьзава. И 40 къалай, гьуьрметлубур, адан, иншааллагь, Аллагьди адан дуьариз, Аллагьди адан ибадатар кьабулзава. Гьадин, ихьтин гьи жуьре лугьузвай алимарни ава. Къуй Аллагьди чаз Шабан варз вич рази жезвайвал, нахуш тахьана, дуьздаказ, хъсандаказ гьазур жезвайвал, берекатлу гьабурай, герек чун Рамазанзан вацра гьуьжуьна вири чаз Аллагьди, чна лагьай ибадатар регьятарзавайвал, герек Рамазанзан вацра гьуьжуьна гьадис лугьузвайвал, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Рамазанзалай Рамазанзал хьанвай вичи гунагьар Аллагьди багъишзава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Рамазанзан вацрал пара къални жи уьмуьрзан. Гьадин гьана акцент чна гьадал пара эцигна кӀанзава.